Populasaun husi munisípiu Covalima husu governu atu hadi'a presu ba kamii. Iha semana kotuk, iha vizita eleitoradu iha Covalima, ha'u hasoru to'os-na'in sira, hato'o sira-nia preokupasaun kona-ba folin kamii ki'ik kompara ho folin kafé. To'os-na'in sira hatutan tan katak munisípiu Covalima iha postu administrativu sira ne'ebé parte foho sira-nia produtu kuaze kamii hotu. Maibé nia folin mak ki'ik liu kompara ho folin kafé. Ne'e duni hanesan reprezentante povu, to'os-na'in sira tatoli sira-nia liafuan atu husu ba governu hodi bele haree kona-ba kamii nia folin bele aumenta tan sentavus balu hanesan ho folin kafé. Hodi nune'e bele sustenta sira-nia moris no mós hodi bele responde sira-nia nesesidade ka oan sira-nia nesesidade ba estudu.